Sirangkak satu, sirangkak satu. Iyo, Da. Baa kok baudang ka den? Bilo den kawin jo kakak ang? Siap, Dan. Lah kalian barasiahkan lokalisasi tu? Maaf, mohon diulangi, Dan. Eh, makasuiknyo lokasi, lokasi. Lah kalian barasiahkan? Siap, alah, Dan. Adiak ipar den ado sinan? Siap, lai, Dan. Agiahan HT ka inyo. Siap, Dan. Hui. Oh. Kakak ipar nan mangecek. Parang lah mangecek-ngecek ajo, ah. Iko parintah. Yo, Da. Lah makan, Suik? Alah, Da. Ko nasi lah Uda balian ko, ah. Siap, Da. Makasih yo, Da. Suik. Yo, Da. Tolong agiahan HT ko ka Sersan Cabiak baliak deh. Siap, Da. Makasih yo, Da. Sersan Cabiak, Sersan Cabiak. Siap, Dan. Kini, kalian bukak tutuik bom tu lambek-lambek, yo. Siap, iyo, Dan. Suik, bukak kau tutuik tu. Ko langkak mah. Ndak itu dibukak, ado nan iko, ah. Lambek-lambek, lambek-lambek. Bukak capek lah. Buka lah, diam, ah. Bunyi aku lah. Ah, tu, ah. Siap, alah, Dan. Kini, kalian karek kabel nan bawarna ijau. Siap dikorek, Dan. Tu, ah, korek kabel warna ijau. Nan ijau ko karek, ah. Ah, wah. Ah. Tu, ijau tu duo, mah. Putuih nan ijau ko, putuih nan. Eh, inyo kan komandan cek sajo nan warna ijau, capek lah. Iyo, warna ijau iko, ketek lah, Suik. Korek, Suik. Potong, Mak, dak usah. Ah, putuih ko, ah, putuih ko, ah. Dak usah, potong, Mak. Siap, alah, Dan. Ini kabel apo sajo nan tingga? Oh, merah, hitam, ijau, Dan. Baa kok ijau masih ado? Ijau nan ma nan korek, Suik? Ijau langik. Siap, Dan. Ijau langik, Dan. Ijau langik itu dak ijau tu doh. Itu biru tu, pakak. Mohon instruksi, Dan. Dotiak nan baranti, Dan. Tantu iyo, biru nan kalian karek, den suruahkan ijau. Itu lah, wah, wah. Ambo ngak bana, Suik. Dan, wakatu tingga kurang saminik lai, Dan. Ondeh, ko gawat bana. Iko ka mati, bos. Dan, mohon instruksi, Dan. Lai tahu den tu mah. Dan, wakatu tingga 11 dotiak lai, Dan. Eh, yalah, iko pakak-pakak. Lah, kini kalian ikuti kecek-kecek den, yo. Siap, Dan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ondeh, lah mati anak buah tu. Iko karano pakak tadi juo ko. Nan biru jo nan ijau dak mangarati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.